Эпир ҫулла эфирта республикӑри хӑш-пӗр районта пурӑнакансем электросчетчиксем вырнаҫтаракан Пушкӑртри пӗр компанирен шар курнӑ тесе пӗлтернӗччӗ. Ун чухне ҫынсем хатӗрсене ҫутӑ юписемпе сыпӑнтарманни пирки пӑшӑрханса калаҫнӑччӗ. Унтанпа мӗн те пулин улшӑннӑ-и, ку ыйтупа Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ҫак сюжета эпир утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче кӑтартнӑччӗ. Муркаш районӗнчи Лапкассинче пурӑнакан сакӑрӑн ҫулти Валентина Борисовӑна яла килнӗ энерголини пӗрлешӳри специалистсем электросчетчике тула кӑлармалли ҫинчен пӗлтернӗ. Кивелнӗ шутлав хатӗрне ахаль те улӑштармалла пулнӑран кинеми нумай турткаланса тӑман, килӗшнӗ. Кӳршӗлле пурӑнакан Соколовсем те майпа усӑ курса юлас тенӗ. Анчах та счетчиксене лартса хӑварнӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗр уйӑх усӑсӑр ҫакӑнса тӑнӑ. Кун пирки телевиденипе пӗлтернӗ хыҫҫӑн лару-тӑру кӗҫех улшӑннӑ. Хатӗрсене ҫак уйӑхра электролинипе сыпӑнтарнӑ. Мӗне улӑштарса пачӗҫ? Проводине те улӑштарса пачӗҫ-и? Проводы улӑштарчӗҫ те, счетчикне вон урамри. А кивине пӳртине снимать туса, малтан снимать туман пулса. А халь кивине снимать туса. Вара уна Муркаша илсе Муркаша илсе мӗнне номерне ҫырса юлчӗ. Юлашки номерне. Вара заявлени пама халь мӗн пломбер тума килме куна ҫӗннине. Тереҫри Валентина Горковенкова та хӑйне кӑнтӑр кунӗнчех улталанине ӗненмен. Вӑл счетчике улӑштарнӑ ялти пӗрремӗш ҫын пулнӑ. Ку ӗҫ-пуҫ пирки телевиденипе каласа кӑтартнӑ хыҫҫӑн усламҫӑсен ӗҫӗ чарӑнса ларнӑ иккен. Компани саккунлӑ ӗҫленӗ пулин те республикӑра пурӑнакансем вӗсене ӗненме пӑрахнӑ. Энерголинии пӗрлешӳ директорӗ Фидус Шаймарданов пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗркипе счетчике электротытӑмпа 11 кунра ҫыхӑнтармалла. Пӗрлешӳ ҫакна энергипе тивӗҫтерекен вырӑнти предприяти тӑвать тесе шаннӑ. Анчах та икӗ ен кун пирки нимӗнле документ та алӑ пусман. Ҫавӑнпа та пӗрлешӳн вӑхӑт иртсен хатӗрсене ҫутӑ юпи ҫинчи пралуксемпе хӑйсенех сыпӑнтарма тивнӗ. Ҫак тивӗҫе вӑл малашне те пурнӑҫлама шантарать. Компани ертӳҫи счетчик улӑштарнӑшӑн мӗншӗн 8 000 тенкӗ илнине те ӑнлантарчӗ. Кунта ҫак ӗҫ кӑна мар, ҫурт патне пыракан пралуксене ҫӗнӗрен карни тата автомат тытӑмне лартни те кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.